una bruja que volaba con su bata. Llevaba un sombrero negro y una trenza roja y larga. La bruja feliz veía, pero rodeaba la gata. Cuando iban sobre la escoba, volando de madrugada. Pero la gata maulló. ¡Miau! ¡Miau! Y gritó mucho la bruja. Cuando en una ráfaga de viento, tiró su gorro de punta. La bruja le dijo a su escoba que parara en el suelo. Buscaron entre las hierbas, pero no encontraron el sombrero. De la hierba salió un perro de repente. Corría veloz llevando el sombrero entre los dientes. Le dio el sombrero a la bruja, que quedó agradecida. Y luego se presentó con atenta cortesía. Yo soy un perro ingenioso. ¿Cómo me mola tu escoba? ¿Quiero pedirte un favor? ¿Puedo volar con vosotras? ¡No! ¡Pues claro! Dijo la bruja. Entonces dio un golpecito y ¡zas! Salieron volando. Seguía la bruja, agarrando el gorro viejo. Pero el viento huracanado se llevó su lazo lejos. La buscaron por todas partes y en la tierra se posaron, pero no hallaron el lazo. Entonces, de un tronco hueco salió un loro lindo y verde. Llevaba el lazo en el pico y volaba muy alto. El loro lo dejó al lado de la bruja y le propuso para ti. ¿Tú me ves? Soy un loro muy curioso. ¿Cómo me mola tu escoba? ¿Puedo volar con vosotras? Pues claro, dijo la bruja. El loro subió en el palo, la bruja dio un golpecito y ¡zas! Salieron volando, puro lluvioso y gris. El loro estaba encantado, pero el viento empezó a rugir. Feliz reía la bruja mientras el lazo volaba, pero el viento huracanado de pronto arrancó su vara. ¡Abajo! Ordenó la bruja. Se posaron en la tierra, buscaron por todas partes, pero no vieron con ella. Entonces se halló un plof, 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 que salía de una charca, de una rana lista. Con su varita estrellada, la rana, dando un gran salto, llevó la vara a la bruja, que la secó con su capa y con cuidado. ¡Cómo me mola tu escoba! ¿Te queda aún un lugar? Soy una rana muy limpia. Contigo quiero volar. Pues, claro, no, dijo la bruja. Sí. La bruja dio un golpecito. Salieron volando. Juntos volaron veloces sobre montes y peñascos, pero la rana de un brinco. Asustada, oyó un grito aterrador. Yo soy un dragón hambriento, feo, furioso y malvado. Y hoy quisiera merendar una bruja con pescado. ¡Quién hay! Dijo la bruja, alejándose del lecho. El dragón ya echaba fuego sobre el sombrero de pico. ¡Socorro! Gritó la bruja, aterrizando en el mar. ¡Un gran brujo me persigue! ¡No va a defenderme nadie! El dragón se regañía, pensando en el buen bocado. Quizá aún es necio y te comas sin pescado. El dragón dio un paso atrás. No, por aquí. ¡No, que se la comía! ¡Uy! ¡Pero mira que salió de aquí! Mira, mira, mira.
de comenzar el festín, surgió de entre el barro una bestia bufaril, una grotesca y horrible, con plumas, pelos y piel, cuatro cabezas, ocho ojos y un par de alas también. Con voz ronca y cavernosa, desde la ciénaga dijo: ¡Ven, el dragón asquerosa, que la bruja es para mí! El dragón dio un salto atrás y temblando se escapó. Perdón, me he equivocado, he cometido un error. Me alegra de conocerte, pero me tengo que ir. Añadió algo nervioso, alejándose de allí. ¡Ay! Dijo la bruja. Amigos, os estoy muy agradecida. Sin vuestra ayuda valiente, estaría en su barriga. Llevó el caldero de agua y pidió a Mabelona: buscar algo para el fuego, pero pronto, que es urgente. La rana encontró un lirio, la gata una piña abierta, el perro un hueso pelado y el loro una rana seca. Echaron todo el caldero. La bruja lo removió. ¡Venga, a remover todo! ¡Ayudar a la bruja! ¡A remover! Luego recitó un hechizo con mucha concentración. Ayudarle al hechizo. ¡Magia! ¡Magia! ¡Remagia! ¡Magia! ¡Magia remagiosa! Subid todas a la escoba. La ropa de un bolsillo.